Haimena ze hegî mai i, i Awang Riame ne namai kapaîkeu zie kereu kena, kum changna ze ngkai kena. Rimai hegî gu zieme mansa zieme kune haimena hangge pawai dai ra de lei. Anui Zeliangme Assam, Manipur, Nagaland ge nggitpui mipî ne kansuibe nta nta chime leine hangge late Ikilube Memorial Trophy kum changna ze ngkai kena Men Open Football Tournament ze Nianglo Longria Zeme Student Union Assam Centre Field, Laisong, Dima Hasao District ge Ikilube ngame kibaume benai Laisong Youthme ne collaboration tew lu ze kapaîkeu hezie ngkai kechum kum changna ze ngkai kena mai ge nta helit rangge le kai gu lei ze kacheu lei. Zai chige mipî ne kansuibe nggitpui nta ze nta helit gai ne leime leine chi ra hangge entry fees ze changchum ze hai mengeu lu gu lei. Zai red card tewme dage hai mengeu lu gu zai yellow card tewme dage hai chum lu gu lei ze kacheu lei. Zai chau gume mi gu team ze ngau lu ze wang ze nta gai ne leime â entry tew ra hangge last day ze kapaîkeu hezie ngkai kum changna ze ngkai kena riâ lamui lei ze kacheu lei. Zai chige mipî ne kansuibe nta ntabe ge duilume zai ngamlume railangbe winner hangge rangkâng chang rengeu benai award trophy ze pei gu lei ze acheu. Zai pakenabe ge duilume first runner up hangge rangkâng chang kai benai award trophy ze pei gu lei ze kacheu lei. Zai chi kantabe ge best goalkeeper, miramme ne miki goal ge nsui gu bei ze dang kielangbe best goalkeeper hang du heto hî ze peibe bam gu lei ze kacheu lei. Zai chi kantabe ge best player nta mi langbe hang du heto hî ze peibe bam gu lei ze kacheu lei. Zai chige chau gume mi gu teamme je ngau lu ze i du nta gai gu leime chi ra hangge Nianglo Longria Zeme Student Union Assam, Central Field, Laisong, Dima Hasao District, Assam ge kapaîkeu hezie ngkai kena kum changna ze ngkai kena mai ge wangchang kam gai ra lei ze kacheu lei. Zai nta rabe tak ram ge sam neu si gai ra zai registration tew ra hangge mpau helak ra hangge 7086777907, zai 7099126355, zai 6901868450 aipau number ge nangnui call tew lu ze keke ze mpau helak ze nta rabe tak zai registration tew rabe tak ramme ze neu dui lei kacheube ze nta ra hangge interest kaningme leine ze chitau gai de lei. Zai Indiaram ge Har Ghar Tiranga campaign hang ziegene scheme zena ze tew kahekumbe zai ziemmena ze chube scheme kachibe ze pat dai ze lamui de lei. 15 August Indian Independence pat mak gu suage India gu governmentme ne Har Ghar Tiranga campaign bam rabe hanggene India gu national flag hepie paî ze teleu pa kai teleu pa kai ze chuna misongga ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge Har Ghar Tiranga campaign tew ra hangge India gu national flag hepie paî teleu ra hanggene Indiaram railway employees gari tibe mpuiki ge tâtewme zai naukri tew ze bamme salary penui gu penui hî ngaube gene kanghimreu teset, kanghimreu teset ze pie paî flag ka nsangne ge penui gu rangkâng ze deduct tew gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Haryana ge India gu national flag rangkâng kang kai pei ze nchichi ne publicme ramme je lu ra hangge chau gai zai rang gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram state nsangne ge Indiaram gu national flag hepie paî ze rangkâng kang kai mengeu ne zua ze lamui lei ze acheu. Zai chirunne mak ze aize Indiaram gu national flag niakpatbe bam zai teleupatbe bam ze Indiaram Gujarat state gene teleupat lu ze state nsangne ge supply zu ra ku lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge 15 August Independence Day Indiaram gu kedei peipat kai nchi gaibe hengi wangchang makbe suage Har Ghar Tiranga campaign hanggene India gu national flag hepie paî state nsangne ge zua gai beibe ziegene chuna India gu governmentme dage ai hepie paî gu rangkâng pemi ze wangchang dibe ze crore kereu sa kie ze wangchang de lei ze kacheu lei. Chidaze India gu governmentme ne kelak ime zai kelak siame je India gu national flag hepie paî ze lui kam ra lei ze acheu. Zai chirunne mak ze lu makme ze du nchichi ne lui ra hangge chau gai, zai haimena miki kelak nsangne ge zai miki suage India gu national flag ze da kam ra lei kacheube ze nangnui nama ning ge ning tau mei ning tau ma mei kacheube ze haimena ze comment tew gai ra hangge rang gai de lei. Zai Nagaland Dimapur City ge nzenai kapaîkeu hezie kereu kat kum changna ze ngkai kena ba mai ge Nagaland NSCN-IM ne GPRN Independence Day publicity banner Nagam gu flag da gai bei ze Nagaland gu policeme ne lukeu ni lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum changna ze ngkai kena Government of the People Republic of Nagalim 76 Independence Day celebration hengi ra hangge Naga NSCN-IM ne Dimapur City ge Nagam gu national flag hepie paî ze teichu ze da gai beibe ze lutobe ze mâ nsapaume ne ne sa ze Nagaland Police Constable ne lei ze kacheu lei. Zai aize kakeleube patbe ze Naga NSCN-IM ne Nagame gu flag hepie paî benai Constitution hingde ze tewcham ra hangge GOI, Government of Indiame je mpau luge Government of Indiame ne lun mak beibe ziegene aigum ze wangchang ra hangge chang lau lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe Naga NSCN-IM zai groupme ramme ne chi constable flag, Nagame gu flag hepie paî teikeube peu ze ngkau tâtew gai gu mei kacheube chuna riâ mâ du tew gai mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Leuse du kakeleube zai kakebuakbe ze pat ra hangge kecheîna num gai de lei ze sa lei. Zai chuna Chiname ne Taiwan benai China kedei kakge sungkling bambe island ge ze chuna Chiname ne military exercise tew zai military drill tew bam ze chuna tew ta di ze peting kecheîna tew ntie gai ne lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne kau tewbei ne military drill, chipaî kap gimi kap heli zai chipaî exercise tew bam ze kau tâtewbei ne peting ze kecheîna tew ntie gai ze tew ta di mei kacheube ze haimena ze rang gai ra de lei. Chiname ne mau mak ze Taiwan kedei ge herei gu dau duibe lamui de lei. Mau mak ze Chiname ne Taiwan kedei ge herei gu dezaine peize USme ne Chiname nai Taiwanme kahereibe kakge kecheîne du gewangme ra hanggene rang gai rabe hanggene Chiname ne military drill ze tew nsau gai kau lei ze sa lei. Zai Chiname ne Taiwan benai China kakge military drill tew ze bambe ze tew nsau rabe suage penui ne penui gu kedibe ballistic missile kacheube ze kereu kat kap kai lei ze kacheu lei. Zai chi kereu kat kap kaibe Chiname gu ballistic missile mengeu â Taiwanme gu sungkling ge keukeu gai ge lei ze Taiwanese gu Defence Ministry ne sa lei. Zai Chiname nai Taiwanme ze hereipat ra hangge nnum siak dibe ziegene USme ne penui gu herei nei limbung mengeu ze Taiwan kedei ge lang gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Chiname ne chî dai lu ze herei nei limbung USme gu mengeu Taiwan kedei ge wangchang gai la de leibe chî lube luge penui gu military drill tewbe ze tew nsau lu ze USme je kia ze peize Taiwanme nai Chiname kahereibe kakge gewangme ra hangge rang gai rabe hanggene China gu chipaîme ramme ne penui military drill tew ze bamme ze tew kansau lei ze kacheu lei. Zai USme ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge rangkâng $1 billion ze lang gai gu leibe Russia gu President Vladimir Putin ze chî lube luge zai seu lube luge pa ne sa ze USme Ukraineme nai Russiame hereitew ze bambe kakge desi i ra tew ra hangge lunei mak ze kagene herei ze tew ntie ra hangge lunei kau lei ze kacheu lei. Zai USme ze chuna riâ changbe Ukraine kedei ge herei kerua gabe leine ze Russiame je hereitew ra hangge hemi dui gimi kerua ketew kesak ramme ze USme ne chuna riâ changbe Ukraineme hangge nga ta ze lamui rei lei. Zai chipau peireigene USme ne Ukraineme nai Russiame kakge hereitewbe ze desi i ra hangge mpau mak ze kagene kahereibe ge nga ze bambeibe ziegene Russiame kekieme ne pesuitewme zai pepeitewme târezie pungme ramme ne USme je penui lung gai lak ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chuna Russiame nai Chiname ne herua lu ze USme je hereitew dai ra hangge du plan tew ze ning dai ze lamui de lei ze sa lei. Zai kenu sabe lui ze Indiaram ge Har Ghar Tiranga campaign hanggene Indiaram gu national flag hepie paî zuabe ze North East State Assam, Manipur, Nagaland anui Zeme ge kangdai kie ne zua mei kacheube ze comment tew gai ra hangge lunei ze lamui lei. Assam ge chuna India gu national flag Har Ghar Tiranga campaign hangge zua ze bam ze kang himreu gene zua ze lamui lei. Aigene namai kapaîkeu si 12 kum 2022 rimai hegî gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.